كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Амру бин Шуайб ан абигьи ан жаддигьи радияллагьу ангьу, о да айта, Амру да: «Мен раайту, гёрдюм Расулаллагь, Аллагьны элчисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, яшрабу къаиман ва къаидан». Олай тургъан гьалда иче туруп да гёрдюм сувну. Олтургъан гьалда иче туруп да гёрдюм. Гёремисиз, нече гьадислер бар. Гьали мен алда да айтгъан эдим, бир адам ролик этген эди. Только бир гьадисни алып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким сувну олай туруп бирев де ичмесин, эгер унутуп ичип къойса, къусуп чыгъарсын», — деп. Равагьу Муслим. Токъташгъан гьадис о. Ну, болса да, бириси гьадислеринде де айт, Пайхаммар гери урмакълыгъы карагьат саялы. Гюнагь тюгюл, гьарам тюгюл, савлукъ саялы айтылгъан шо. Ва эдеп якъдан да. О гьадисни айтмай, муну айтып, о халкъны къоркъутуп, барын да олай туруп, олтуруп ичгенлени барын да атасыны юрту йылатды. Бек уллу гюнагь этип турагъандай йимик. Гьарам деди о, гьарамны токъташдырды. Пайхаммарны гери урмакълыгъы гьар затгъа. Ону алимлер гелтире. Гьараммы яда карагьатмы, нежелательномы?